Azul fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin. Sɛiɣ yiwen ubeccer, akkagi i d-yerra Rebbi deg wul-iw ussan-agi. Ad wen-t-id-fkeɣ sous forme d'audio, xaṭer ɛerḍeɣ leɛca iɛeddan akken ad xedmeɣ un live, meɛna Allah ɣaleb, la connexion ar ɣur-i cwiya kan. Ihi ad t-id-xedmeɣ sous forme d'un message audio. Ḍemɛeɣ d akken d abeccer ara wen-d-yawin tazmert sɣur Ṛṛuḥ Iqedsen, d abeccer ara wen-d-yesseknen abrid akken ilaq i taggara-agi, i wakken ad nkemmel ccɣel iɣer d aɣ-d-isawel Yasuɛ Lmasiḥ, i ihegga Ṛebbi di tazwara lecɣal yelhan, i wakken ad ten-nexdem, u ad nili ɛla ḥsab ul n Sidi Ṛebbi. Amin. Ayagi d ayen yeɛnan lexbar n lxir. Neɣ nezmer ad d-nini Linǧil. Alors, qqimeɣ ttxemmimeɣ d acu i d Linǧil. Neɣ tamasiḥit. Ttxemmimeɣ ma yella d ddiyana am nettat am tiyaḍ, neɣ d lḥaǧa nniḍen. I tazwara, ad d-nessefhem lmeɛna n wawal Linǧil. Am wakken t-neẓra merra, Linǧil, lmeɛna-s lexbar n lxir. D acu i d lmeɛna n lexbar n lxir? Ad nefk amedya akkagi, ma ad d-tiniḍ, par exemple, ad s-tefkeḍ lexbar n lxir i umuḍin, d acu-t? Ad s-tiniḍ ad tejjiḍ, neɣ ad teḥluḍ, am wakken neqqar nekkni di lǧiha-nneɣ. Acu d lmeɛna ad s-tefkeḍ d lexbar n lxir, neɣ d acu n lexbar n lxir i tzemreḍ ad s-tefkeḍ i yiwen ur nxeddem ara? Ad s-tiniḍ atan tella lxedma. Lexbar n lxir nezmer ad t-nefhem d akken-nni d leǧwab n Sidi Ṛebbi i lḥaǧa imi ur nezmir ara ad tt-nexdem nekkni. D leǧwab i wayen iṣeɛben, i wayen i ɣ-ixuṣṣen, yefka-yaɣ-t-id Sidi Ṛebbi. Donc, ma nmuqel akkagi, ad naf d akken-nni Linǧil mačči d ddiyana. Yeɛni, mačči d lqanun, xaṭer ddiyana d acu-tt? D leḥwayeǧ neɣ d leqwanen ara yetbeɛ bunadem i wakken ad s-yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi, u bac akken ad yerbeḥ kra n warraz, neɣ bac akken ad yerbeḥ ṛṛwaḥ-ines ar lǧennet. Maca Linǧil mačči d akkagi. Linǧil d liman, akken ad namen s wayen yexdem Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag, u ad s-nestumen, ad nestumen s wayen i d-tegla, s wayen i d-yerbeḥ, s wayen i d-yewwi. Tusma arraz-agi ixdem-it Yasuɛ Lmasiḥ, ixelleṣ deg ubdil-nneɣ, yewwi-d arraz-agi i fi nettnadi. Ṣafi, tamasiḥit neɣ Linǧil mačči d ayen ara nexdem i wakken ad d-nerbeḥ kra, meɛna d liman, ad namen, ad nidir s liman deg wayen yexdem Lmasiḥ ɣef umidag, u ad nestumen s wayen i d-yegla, yeɛni ad namen d akken ṭṭlaba-nneɣ tettwaxelleṣ akken t-id-nnant Tira. D'ailleurs, ddiyana ur teṭṭemmin ara, ulac ṭṭmana d akken-nni ma tetbeɛeḍ akk ccariɛa neɣ tetbeɛeḍ akk leqwanen, xaṭer tzemreḍ ad ten-tetbeɛeḍ d'ailleurs merra, akken yebɣu yili ad ixaṣ d imdanen i nella. Donc, ur tessuriḍ ara, ur tettkalayeḍ ara, ulac ttbut d akken-nni belli ad d-trebḥeḍ ayen akkenni i fi tettɛettibeḍ. Ṣafi, ddiyana nekk ɣur-i am win yettqemmiren. Xaṭer ur tezmireḍ ara ad tessuriḍ neɣ ad tesɛuḍ ttbut belli taggara ad d-trebḥeḍ ayen akkenni i fi tettɛettibeḍ. Maca Linǧil, Linǧil d lexbar n lxir. Ayen akkenni i tettnadiḍ, atan yewjed, yefka-ak-t-id Ṛebbi, gratuit, baṭel. mebla ma txellṣeḍ acemma. Yella wi ixellṣen fell-ak. Amin. Donc, ad nwali d akken-nni, nenna-tt-id déjà tira, belli Adem yewwi-yaɣ-d ddnub, issufeɣ-aɣ-d ar ddunit-agi, nɛac di ddnub, xaṭer d adamiyen akk i nella. Ɣas ma yella ur nednib ara am wakken yedneb Adem, meɛna newṛet-d ddnub-nni-ines, yerna nerna-d ddnubat-nneɣ personnel. Ɣef wayagi, i d-qqar tira d akken-nni ddnub, yuɣ-d akk talsa. Maca, tira nenna-d diɣenna d akken-nni Yasuɛ Lmasiḥ ixedmen, ccɣel ilaqen ixellṣen ɣef umidag ɣef lǧal n ddnub-nneɣ, diɣenna kra n win ara yamnen yis, taḥeqqit-ines ad d-taɣ akk talsa, ad d-taɣ akk kra n win yumnen yis. Daymi i t-id-tenna tebrat Iṛumaniyen, aḥric wis 8, taṣeddart tamenzut, yenna-yak, tura ihi ulac leḥkem ɣef wid yellan di Lmasiḥ Yasuɛ. Donc, il y a pas de condamnation, ulac leḥkem fell-aɣ. Ɣas akken d imednuben i nella, nettwaxelleṣ ṭṭlaba-nneɣ. U ikemmel di tṣeddart tis snat, yenna-yak, ccariɛa n Ṛṛuḥ yettaken tudert yellan di Lmasiḥ Yasuɛ, tsellek-iyi-d si ccariɛa n ddnub akked lmut. Wayagi, bien sûr, yella wayen ara nexdem nekni, d akken-nni ilaq ad naččar ulawen-nneɣ d ttbut, d liman, d taflest. Xaṭer ayagi, yeɛni ad nidir s teflest neɣ s liman yellan deg wayen yexdem, neɣ ixdem-it, yesnekmal-it Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag. Ɣef wayagi diɣen i d-qqarent belli, aḥeqqi ad yidir s liman. Plusieurs fois i t-id-yenna di tira Sidi Ṛebbi, ma tebɣam ad wen-d-ɣreɣ kra n tṣeddarin i d-yennan ayagi. Ad t-naf, wayagi di tṣeddarin, Abakuk. Aḥric wis sin, taṣeddart tis 4, yenna-yak amcum yettkebbir, ur iteddu ara s lewqam, lameɛna aḥeqqi yettidir s liman. Iɛawed-as-d di tebrat n At Ṛṛuman, aḥric amenzu, taṣeddart tis 17, yenna-yak deg-s i d-ttubeggen lḥeqq n Yillu s liman, i liman. S teflest i leflest. Akken yura, aḥeqqi ad yidir s liman. Ur qqim ara kan dagi, am wakken-nni yules-as-d, diɣen, deg winat di tebrat i Igalatiyen, deg uḥric wis 3, taṣeddart tis 11, yenna-ak, yiwen ur yettzekki ara zdat Yillu s ccariɛa. Ayagi iban axaṭer yenna-d, slet mliḥ, axaṭer yenna-d, aḥeqqi ad yidir s liman. Ur teqqim ara dagi, tella tṣeddart nniḍen, ad wen-tt-id-rnuɣ taneggarut abrid-agi, ɣef wayen yeɛnan aḥeqqi ad yidir s liman, yenna-t-id diɣen deg Iɛibraniyen, aḥric wis 10, taṣeddart tis 38. Yenna-ak, aḥeqqi-w ad yidir s liman, ma yuɣal ɣer deffir, ur ferrḥeɣ ara yis. Amin. Donc, am akka tettwalim, aḥeqqi, win yebɣan ad yili d aḥeqqi, ad yidir s liman, mačči s lfaɛil-is, xaṭer ur yezmir ara ad d-yawi kra, ur yezmir ara, yeɛni, ad d-yerbeḥ ayen akkenni i ɣ-d-yewwi Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer ccariɛa tewɛer, yewɛer ad tt-yexdem bab-is i merra. Wamma akken t-id-yenna deg yiwet tṣeddart nniḍen, yenna-yak ccariɛa ur tt-id-yefki ara d akkenni ad yeḥkem fell-aɣ, meɛna ccariɛa yefka-tt-id kan bac akkenni ad ɣ-d-ibeggen belli d imednuben i nella. Amek ihi ara nili, d wid yesɛan taflest? D acu-tt teflest-agi? Amek ara namen? Xaṭer tura aṭas ad ak-yinin, nettamen akk yella yiwen Yillu neɣ yiwen Ṛebbi. Meɛna, est-ce que tagi d taflest? Est-ce que d wagi i d-iṭalab Sidi Ṛebbi deg-neɣ? Aṭas n ddyanat i merra umnent d akken-nni yella yiwen Ṛebbi. Meɛna ha-t-an wacu d-yenna di tebrat n Yeɛqub, aḥric wis sin, taṣeddart 19. Ini-ak tumnem belli Illu yiwen. D ayen yelhan i txedmem. Ula d leǧnun umnen yerna ttergigin. Ma nmuqel akkagi, ad naf deg yigenni, leǧnun déjà ɣelben-aɣ liman deg wannect-agi, axaṭer sɛan lxuf, ttergigin zdat Sidi Ṛebbi. Nekni, kyin umneɣ s Ṛebbi, mais stop. Ba leǧnun, ini-ak umnen d akken yiwen Yillu i yellan, yerna umnen, yerna ttergigin. Ɣef wayagi ay teǧǧem, ma yella zemreɣ, ad wen-d-beggneɣ d akken liman mačči kan ad tamneḍ belli Illu yiwen, axaṭer wagi ilaq ad tamneḍ belli Illu yiwen, akken t-id-yenna deg Iɛibraniyen 11, taṣeddart 6, mebla liman d lmuḥal ad s-tɛeǧbeḍ i yiwen. Donc, mebla liman ur tezmireḍ ad s-tɛeǧbeḍ i Yillu, axaṭer win ara iqerrben ɣer Yillu, ilaq ad yamen belli yella. Mi ad kemmleɣ taṣeddart-agi, terna-d tkemmel-d, tenna-ak, yerna yeǧǧazi widak yettnadin fell-as. S trumit qqaren-ak, il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Donc, mačči ad tamneḍ kan d akken-nni Ṛebbi yella, ameɛna ad tamneḍ belli iggar-d afus-is di tudert-ik. Ad tamneḍ belli d win ixeddmen lecɣal di tudert-ik. Donc, deg Iɛibraniyen, taṣeddart, ad nessaxef 11, taṣeddart 6, surfet-iyi, ini-ak, mebla liman d lmuḥal ad as-teɛǧeb i Yillu, yiwen i Yillu. D lmuḥal ad s-yeɛǧeb yiwen i Yillu, axaṭer win ara iqerrben ɣer Yillu, ilaq ad yamen belli yella, yerna yeǧǧazi widak yettnadin fell-as. Amin. Amin. Mi tura, amek ara namen ccɣel-agi? Amek jusqu'à, amek ad d-iniɣ, ur ẓriɣ ara amek ad d-iniɣ, arma d ani i ilaq ad nessiweḍ taflest-agi neɣ liman-agi? Amek ara nẓer d akken-nni nesɛa liman-agi, nesɛa ṣṣenf n liman-agi? Wagi, ad t-id-neddem deg win, isem-is, toujours deg Iɛibraniyen, taṣeddart, aḥric wis 11, meɛna taṣeddart tamezwarut teskanay-d d acu-t liman-agi. Alors, yenna-ak liman neɣ taflest d ttḥeqqiq belli nekseb ayen i nessaram. D lebyan n wayen ur nettwalint ara wallen. Donc, ad s-d-ɛawdeɣ, ad s-d-alseɣ, yenna-ak liman neɣ taflest d ttḥeqqiq belli nekseb ayen i nessaram, d lebyan n wayen ur ttwalint ara wallen. Hatan liman di Sidi Ṛebbi. Liman di Sidi Ṛebbi mačči ad tamneḍ belli yiwen Yillu i yellan, xaṭer winna, ma leǧnun umnen belli yella yiwen Yillu yerna yettergigi, ttergigin zdat-s, meɛna ad tamneḍ belli ayen i d-yenna di tira-ines, ayen i d-yenna akk deg wawal-is, nekseb-it yakan. Ayen akk i nessaram di Sidi Ṛebbi, nekseb-it yakan. Wagi yettusemma ccɣel am wakken-nni, ad s-terreḍ tamannagt i Sidi Ṛebbi, u ad tettekleḍ ɣef tezmert-is belli ayen i d-yenna ixeddem-it, xaṭer mačči d win yeskiddiben. U d akken-nni diɣenna ayen i d-yenna ulac deg-s ccek, axaṭer, yezmer ad t-ixdem, yezmer i kullec. Donc, ad d-alseɣ armi d tura, nwala belli d akken Linǧil d lexbar n lxir. Lexbar n lxir nwala-t d akken ma yella wi ixuṣṣen di kra n taluft, lexbar n lxir d akken, lḥaǧa-nni ad as-d-tṣaḥ. Nwala d akken belli win yebɣan ad yeddu d Sidi Ṛebbi, ad s-yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi, ilaq ad yidir s liman, s teflest. Donc, aḥeqqi ad yidir s liman. U tura aql-aɣ nwala d akkenni liman neɣ taflest tesɛa ccuruṭ-ines, d akkenni ilaq ad nili d widak yumnen s ccɣel, i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is. d akkenni, c'est pour ça ad d-neqqar ara d ddiyana, puisque kullec yettunefk-aɣ-d, sɣur-s d tikci, ɛla ḥsab leḥmala-ines i yesɛa ar lǧiha n talsa, ar lǧiha n txelqit-ines. Akken i t-id-qqarent tira iqedsen deg winat, Jean 3:16, nennum neqqar-it-id, yenna-yak Ṛebbi iḥemmel ddunit armi d-yefka mmi-s awḥid. Donc, ma nmuqel akkagi, ad naf d akkenni nettusellek mebla ma yella nexdem acemma. Ameɛna diɣenna, lukan ad nruḥ ar winat isem-is, wagi, axaṭer, ccɣel am wakken ad nuɣal d ifelyanen, ça veut dire dayen ur sɛiɣ d acu ara nexdem. Donc, ad nekkerwazi les bras, Ṛebbi ad iqeddec fell-aɣ, tefra, nettusellek, ad neḥmed Ṛebbi, tefra tfuk. Akka. Mais, lukan ad nmuqel, ad naf di Yeɛqub, d akkenni, lǧetta mebla ṛṛuḥ temmut, akken diɣen liman mebla lefɛayel mmutent. Donc, tura ilaq ad nẓer diɣen d akken taflest teṭṭalab-aɣ-d akken ad neqdec. Taflest mebla leqdic, am tfekka mebla ṛṛuḥ temmut. Donc, wagi, ma tebɣam ad teɣrem neɣ ad tverifyem, wagi yella deg winat i tebrat n Yeɛqub, aḥric wis sin, taṣeddart tis 26, yenna-yak akka ihi, lǧetta mebla ṛṛuḥ temmut, akken daɣen liman mebla lefɛayel mmut. Liman mebla lefɛayel, yemmut liman-nni, temmut teflest-nni. Tzemrem ad teɣrem Yeɛqub, à partir taṣeddart n 20 arma d 26, yelha. Acu d lmeɛna-s akk wayagi? Awal-nni tidet yewɛer ad tt-id-yessefhem lḥal, yewɛer bab-is ad t-id-yessefhem, xaṭer qqarent-d diɣ tira iqedsen, d akken di Yeɛqub, d akken ssken-iyi-d liman-ik mebla lefɛayel, i k-d-ssekneɣ liman-iw s lefɛayel. D ṣṣeḥ nerbeḥ-d kullec baṭel, meɛna lefɛayel diɣ laqen. Ad d-fkeɣ kan akka kra imedyaten i wakken ad nefhem d acu d lefɛayel, neɣ d acu, amek ara nexdem lefɛayel-agi. Axaṭer tura arraz newwi-t-id, nerbeḥ déjà, yenna-yak, je vous donne ma victoire, ad wen-fkeɣ tarnawt-inu. Meɛna, diɣen tarnawt-nni ilaq, am wakken qqaren Leqbayel-nneɣ, taɛekkazt ad k-tt-rquɣ, rnu-yas aseḥlelli. Donc, ad k-fkeɣ les moyens, ad k-fkeɣ ttawil, ad k-fkeɣ ayennat, ad k-fkeɣ tarnawt, tessuriḍ d akken-nni, mi ara truḥeḍ ad txedmeḍ ccɣel-nni, lfayda-inek, le résultat, il est déjà prêt, d ayenni, tewwiḍ-d arraz-nni, ameɛna ilaq ad tebbujiḍ, ma ur tebbujiḍ ara, cwiya kan. Ihi, atnan kra imedyaten ar ɣur-wen. Donc, ma yella umneɣ, par exemple, Ṛebbi ad ibarek ccɣel ifassen-iw, d ayen yuran di Tira Iqedsen, yenna-k ad barkeɣ ccɣel ifassen-ik, ur ilaq ara ad qqimeɣ mebla ccɣel. D ayen ibanen. Ccɣel am wakken, ad terǧuḍ, tesɛiḍ lmelk, ad terǧuḍ ad ak-d-yefk lɣella, u kečč ur tezriɛeḍ ara, ur tezmireḍ ara, parce que ilaq lɣella ad ak-tt-id-yefk, le résultat yella, akken yebɣu yili, ayen tzerɛeḍ ad t-tmegreḍ. U beṣṣeḥ ilaq-ak ad trefdeḍ akkagi, un certain moment, ad tkerzeḍ neɣ ad trefdeḍ aqabac, ad tzerɛeḍ bac akken ad d-tmegreḍ. Amedya wis sin, ma yella umneɣ d akken Lmasiḥ ixelleṣ ɣef ddnubat-iw, ur ilaq ara ad ttidireɣ, wagi d ayen yeɛnan l'âme n bab-is, d ayen axaṭer tikwal ccɣel mačči alamma iban-d akkagi, yella ccɣel yettwaxdamen à l'intérieur. Donc, par exemple, ma yella umneɣ d akken Lmasiḥ ixelleṣ ɣef ddnubat-iw, ur ilaq ara ad ttidireɣ deg ulummu n yiman-iw. Ur ilaq ara ad ttlumeɣ, ur ilaq ara ad ttɛiciɣ, ad ttidireɣ di la culpabilité, ayen mi qqaren s trumit la culpabilité. Dayen ttuxellṣen, denbeɣ, d ṣṣeḥ, xedmeɣ. Xaṭer tura, amcum, il est là toujours à t'envoyer des pensées, ad k-d-iceggɛ ixemmimen ur nelhi ara, neɣ ixemmimen, par exemple, ad k-d-iḍegger, ad k-yini, yiwen am keččini, yeɛni, tettuselkeḍ kan akkagi facilement, d winat, txedmeḍ aya, txedmeḍ aya, ad k-d-yesmekti akk ddnubat-ik d winat. Mais Ṛebbi yenna-yak, ḍeggreɣ-ten dayen, mḥiɣ-ten. Akka, donc il faut pas vivre dans la culpabilité. Ilaq ara tuɣaleḍ ar wayen akken i txedmeḍ, i txeddmeḍ akken i zik, ilaq ad tbeddleḍ tikli, u beṣṣeḥ ad tbeddleḍ tikli, tusemma ccɣel, ad nerr kullec à plat, ad tbeddleḍ tikli, akken ad txedmeḍ ccɣel, am wakken d aḥeqqi i telliḍ, d ayen i tura si Lmasiḥ, axaṭer tura mačči d keččini i d ṣṣeḥ, mi d Lmasiḥ-nni i tqebleḍ akken di tudert-ik. D'ailleurs, mi ara nruḥ ad nẓall ɣer Sidi Ṛebbi, nẓalla s yisem n Lmasiḥ, nettreprezenti isem n Lmasiḥ. Voilà. Donc, ilaq ad nuqem, ayen isem-is, ad nessuri d akken-nni Lmasiḥ ixelleṣ fell-aɣ, tura nesɛa kullec, baṭel sɣur-s. Juste kan akkagi gar tacciwin, ad d-smektiɣ, taqsiṭ-agi n yisem n Lmasiḥ. Nezmer ad tt-naf deg win ad tt-id-smektiɣ kan akka mebɣir tiseddarin, ma tebɣam ad tṛuḥem ar ɣur-s après nadit fell-as. Asmi, Yeɛqub akked gma-s, ruḥen ad d-awin lbaraka sɣur baba-tsen. Ma tecfam, Yeɛqub yexdeɛ baba-s, iruḥ s yisem n Yasuɛ, isem-is gma-s, Icaw, s yisem n Icaw, iwwi-d lbaraka n Icaw i yiman-is. Winna, yettmettil baba-s-nni, yettmettil Ṛebbi, Icaw-nni yettmettil Yasuɛ Lmasiḥ, Yeɛqub-nni le trompeur neɣ axeddaɛ yettmettil-aɣ nekkni. Tura nekkni ad nruḥ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ar Baba-tneɣ yellan deg yigenwan pour avoir la bénédiction. Ur nezmir ara ad nruḥ s yiman-nneɣ direct. Ilaq ad nili caché en Christ, ad neffer di Yasuɛ Lmasiḥ. Juste kan akka gar tacciwin bac akken ad tfehmem tamsalt-agi n winat n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-rnuɣ amedya nniḍen, ma yella umneɣ d akken Ṛebbi anezmar yesɛan kullec d ayla-s, ad d-inub fell-i, ad d-inuj fell-i, nek, je pourvoirai à tous tes besoins. Ur ilaq ara ad ttidireɣ di lxuf n lexṣaṣ. Donc, ma ttagadeɣ ad xaṣṣeɣ, c'est que ur umineɣ ara di Ṛebbi-nni anezmar yesɛan kullec d ayla-s. Yenna-yak ddheb d lfeṭṭa d ayla-s. Yenna-t-id deg wawal-is, d nekk i d ameksa-nwen, ad wen-fkeɣ, aɣrum-nwen yal ass, y a pas de problème. Yenna-yak ifrax di lexla yesseččay-iten, keččini teswiḍ akteṛ n yefrax. Yeslusuy-iten, keččini teswiḍ akteṛ n yefrax-agi. Ihi, ilaq ad nesɛu ttbut, ur nettagad ara. Ɣas ma yella ass-agi ur sɛiɣ ara, ad muqleɣ ur xuṣṣeɣ ara. Pourquoi? Axaṭer ɣas ur sɛiɣ ara i uzekka, ass-agi ččiɣ, ass-agi labas ɛliya. Donc ad rǧuɣ azekka, yenna-k chaque jour suffit sa peine. Amin. Ad d-rnuɣ amedya wis ṛebɛa kan akka s lqalala. Yenna-yak, ma yella umneɣ belli teffeɣ-d tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen i d-yeḥyan Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, ma yella umneɣ d akken belli tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen i d-yeḥyan Yasuɛ Lmasiḥ tella deg-i, ilaq ad d-beggneɣ di tudert-iw lfakya n ṛṛuḥ, donc, le fruit de l'esprit, u ad sseqdaceɣ, u ad ssexdmeɣ tikciwin n ṛṛuḥ, les dons spirituels. Donc, ilaq-iyi tudert-iw ad tt-sselḥuɣ tamezwarut, ad d-tettak ṣṣifa n Yasuɛ Lmasiḥ ɣer berra, bac akken ad d-walin lɣaci, u ad tɛeǧben amek i lliɣ, amek i yuɣaleɣ. En même temps, diɣen, mi ara yi-tettunefk tegnit, ama zdat umuḍin, ama zdat widak, aqad sseqdaceɣ ama deg unejmuɛ-nneɣ, ama deg ubeccer, ama deg unebbi, ama di tẓallit ɣef imuḍan, ama les paroles, akkagi i d-ikeččfen lecɣal yeffren, ilaq ad t-ssexdameɣ akkagi, tikciwin n ṛṛuḥ. Donc, ma yella ṛṛuḥ deg-i, ilaq ṛṛuḥ-nni ad d-iban belli yis i ttidireɣ. Atan tura, wagi, yeɛni, alamma d dagi, icebbi Ṛebbi, nefhem kullec. Meɛna asteqsi-inu tura, amek ara zerɛeɣ Linǧil, xaṭer akka yuɣal ad s-tiniḍ d ddiyana? Donc, ma yella ilaq ad txedmeḍ lecɣal, ma ilaq ad txedmeḍ, finalement, yuɣal ẓẓay Linǧil-agi. Ur d-heddreɣ ara ẓẓay ɣef wigad yumnen, xaṭer agad yumnen ur ẓẓay ara, au contraire, tura jerrben, walan, ẓran belli d wagi i d abrid, i d tidet, i d tudert. Amek ad d-iniɣ, ɛerḍen lbenna n Linǧil, donc y a pas de problème i lecɣal-agi, mais widak-nni mazal ur uminen ara neɣ mazal ur ssinen ara, ar ɣur-sen tettban-asen-d d ddiyana, u ddiyana aṭas i tt-ijerrben anda nniḍen, ur stufan ara ad ddmen ddiyana nniḍen. Am akken i qqaren Leqbayel-nneɣ, ad rewleɣ di bu izemziyen ɣer bu ikurdiyen. Donc, tikwal ddiyana tewɛer bac akken ad d-iqerreb yiwen, axaṭer, am akka, d akukru, diɣ ilaq ad xedmeɣ aya, ilaq ad xedmeɣ aya, ilaq ad xedmeɣ aya. Nekk ttnadiɣ Rebbi ad yi-ixedmen, mačči d nekk ara s-ixedmen i Rebbi, axaṭer Rebbi d akemmali, Rebbi yezmer i yiman-is. Donc, wagi d asteqsi, est-ce que tuɣal d ddiyana? Donc, bɣiɣ ad d-ǧawbeɣ cwiṭ ɣef ccɣel-agi. Donc, icebbeɛ Rebbi deg ubeccer n wass-a, tidet n Yasuɛ Lmasiḥ, leɛmer d-yenni, Lmasiḥ, leɛmer d-yenni i yemdanen, nekk, init-asen, nekk d nnbi. Ilaq ad amnen nekkini d nnbi. Neɣ, ad sen-tiniḍ i yemdanen, ad sen-teḥkuḍ i yemdanen, nekk d Lmasiḥ, je suis le Messie. Neɣ ilaq ad amnen yis-i, yeɛni, mebla nekkini, mebla, ittusemma ad nruḥ ad nettbeccir yiwen wergaz, wa yumen yis xaṭer ijerreb-it, nekkni njerreb-it, d'accord, mais wiyaḍ ar ɣur-sen d amdan am wiyaḍ, d yiwen i d-yewwin ddiyana am wiyaḍ. Maca d acu i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is, neɣ d acu i d-yenna Lmasiḥ deg wawal-is? Ad nuɣal ar wayen i yexdem netta d ugadarinian-nni, neɣ winna, imi yenna akkenni, "Ruḥ, uɣal." Axaṭer yenna-yas, "Eǧǧ-iyi ad k-tebɛeɣ." Ma tecfam ɣef ugadarini, mi s-yessufeɣ ɣer leǧnun-nni, yuɣal normal, yuɣal yeḥla. Yenna-yas, "Eǧǧ-iyi ad k-tebɛeɣ." Yasuɛ Lmasiḥ d acu i s-yenna? Yenna-yas, "Ala, ur yi-d-ttabaɛ ara. Ruḥ, ḥku ayen yexdem Yillu di tudert-ik." Donc, Yasuɛ Lmasiḥ ur d-yenni ara ad nruḥ ad nbeccer d akken-nni yesseḥla imuḍan, d akken-nni yeḥya-d lmeytin, neɣ, icc d luluf n yemdanen. Ur d-yenni ara, init-asen belli lliɣ-d allen iderɣalen, ɣas ulamma ayagi merra yesseǧhad widak yumnen yakan. Tusemma melmi i yumen yiwen, yessen abrid ayen yesɛa l'expérience netta d Yasuɛ Lmasiḥ, tura tzemreḍ ad s-tefkeḍ Linǧil ad iɣer d acu i yexdem, xaṭer tura yumen belli Lmasiḥ yiwen-is ass-a, azekka, i lebda. Donc, tura yezmer akken ad ibeddel ixemmimen-is, wakken ad yirid, wakken ad yesseqdes iman-is i wayen yeɛnan abeccer, ilaq ad nexdem akken i s-yenna i ugadarinian. Ma d ayen yeɛnan tudert-nneɣ di Lmasiḥ, dinna, ilaq-aɣ ad nefrikunti timezgida neɣ l'église, ilaq-aɣ sakin ad nɣer awal-is, wa ad nesseǧhed iman-nneɣ, ad nbeddel ixemmimen-nneɣ, xaṭer llan lecɣal, par exemple, ilaq ad ten-nbeddel di tudert-nneɣ. Un exemple, zik-nni ayen d aɣ-yuɣen, ayen d-iḍran yid-neɣ, ad s-nini akka i yebɣa Rebbi. Alors que, ma siwa tumneḍ, ma siwa teẓriḍ, ṣṣeḥ akked tidet, ad tafeḍ d akken Rebbi ur iḥemmel ara neɣ ur ixeddem ara ayen n diri. Donc, taṣeddart-agi wwin-at isem-is n Luqa, aḥric wis 8, taṣeddart tis 39, Tinna, anda i s-yenna i ugadarini-nni, ruḥ ad teḥkuḍ ayen yexdem zedek Yasuɛ neɣ ayen yexdem zedek Ṛebbi. Donc, yenna-yas, uɣal s axxam-ik, teḥkuḍ ayen i k-yexdem Yillu. Dɣa iruḥ yettberriḥ di temdinin merra ayen s-ixdem Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, yeḥka ayen i s-ixdem Yasuɛ. Yeɛni, iqqar-d amek i yella. Wa dagi, donc c'est un témoignage, en fait, yenna-yas, ruḥ ad témoigner, ruḥ ad tcehdeḍ, ruḥ ad tefkeḍ tagwa-k, amek telliḍ, amek i k-tettwaxdem, amek i tuɣaleḍ. Donc, yeɛni, iqqar-d amek i yella, d acu i yexdem Yasuɛ, amek i yuɣal, umbeɛd ad nessefhem amek i d-yeḍra waya. Dinna, sakina, ad d-nessefhem amek i d-yeḍra waya. Yeɛni, ad d-nbeggen lfayda n umidag, imi mebla yis i nella nenza i wayeḍ, akken i d-yura di tira. Donc, nella nenza i wayeḍ mebla lexlaṣ n umidag i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ, nella d aklan n wayeḍnin. Tura nuɣal d aklan n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, ma ur ẓriɣ ara ma tfehmem-iyi dagi, d akken ur nezmir ara ad nettbeccir Linǧil, ilaq ad txedmeḍ aya, ad txedmeḍ aya, ad txedmeḍ aya. Wagi ilaq i widak ara yuɣalen d inelmaden n Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer yenna-yak melmi tumneḍ, tettuɣeḍseḍ, ilaq ad tuɣaleḍ d anelmad, c'est un disciple. D acu d un disciple? Ça veut dire ad tuɣaleḍ ad txeddmeḍ ayen akkenni i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ, ad tuɣaleḍ ad tleḥḥuḍ akken yelḥa Yasuɛ Lmasiḥ di lqaɛa. Donc, amek ara txedmeḍ akkenni? Est-ce que i wiyaḍ ur numin ara ilaq-asen wakkenni? Ala, ur sen-ilaq ara wakkenni, xaṭer neɣ ulac ad k-id-walin am wakken d ddiyana. Tura keččini txeddmeḍ akkenni, axaṭer tamezwarut tɛerḍeḍ lfayda, tɛerḍeḍ lbenna n Linǧil, u tis snat akken ad terreḍ tajmilt i win akken i k-d-yefkan kullec baṭel. Maca winna nniḍen mazal ur numin ara, mazal ur d-iḥuza ara lbenna-agi bac akkenni ad k-id-yetbeɛ. Donc, ar wigi mazal ur numin ara, yiwen ubrid kan i yellan. Ad teḥkuḍ tagwa-inek, donc on est appelé ad neḥku am ugadarini-agi. Ad teḥkuḍ tagwa-inek, d acu i telliḍ, amek i tuɣaleḍ, d acu i k-d-iḍran, armi tuɣaleḍ tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ. Syen akkin, ayen akken i k-d-yettwaxedmen akken i keččini, ad txedmeḍ i wayeḍnin akkenni, ula d netta ad ijerreb Yasuɛ Lmasiḥ neɣ tazmert n Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Donc, taṣeddart tis 18 deg yixef wis 5 n At Ṛṛuman, yenna-k akka ihi, akken d-iɣli lɛiqab ɣef yemdanen merra s tuccḍa n yiwen kan, yiwen wergaz yellan d Adem, akken daɣen s lefɛayel n lḥeqq n yiwen kan yellan d Yasuɛ Lmasiḥ, azekki yessiriden, ɛni idammen, imdanen merra, semmeḥet-iyi, donc yessidiren imdanen merra. Donc, zik-nni nella di Adem s tuccḍa-ines, on est tous condamnés, yettwaḥkem fell-aɣ merra. Tura ulac leḥkem fell-aɣ, xaṭer aqal-aɣ di Yasuɛ Lmasiḥ, u Yasuɛ Lmasiḥ ixelleṣ. Donc, tura, akken nwala, meɛlum, d akkenni, 2000 n lesnin ayagi i d-yeḍra ccɣel-agi. Meɛna tura nettkel d akken ayen i d-yuran di Linǧil d tidet. Ayɣer? Axaṭer nɛac-d ttejriba. Nɛac-d ttejriba d Ssid ur numin ara s wayen yeḍran 2000 n lesnin ayagi, meɛna numen s wayen, s l'expérience, s ttejriba i d-yeḍran yid-neɣ. Donc, mu d-iɛac ara yiwen, ur yesɛi ara yiwen tagwa d Yasuɛ Lmasiḥ, mazal ur yumin ara. Atan kan di ddiyana. Akka, donc, ad neddem par exemple nekkini, yura-d di tira, ilaq ad tidireḍ u ad d-tḥazeḍ ayen i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag. Un exemple, nekkini, wagi d tagwa-inu kan, par exemple, lliɣ, d yiwen yellan d amuḍin, ɛaceɣ aṭas d amuḍin, ssufriɣ. Maca yiwwas, mi kecmeɣ akka l'église, sliɣ d akken Yasuɛ Lmasiḥ, yesseḥluy, donc ruḥeɣ juste ad waliɣ, par curiosité. Mi d-yenna, yenna-t isem-is, s ifeddixen-is i yeḥliɣ, dinna, ccɣel am akken, xaṭer, bon, surfet-iyi, fkiɣ-awen deg wawal, ttɛa lḥal urgaɣ déjà Yasuɛ Lmasiḥ, bɣan ad t-feddxen, ainsi de suite. Donc, mi t-id-yenna, winna i d-yettbecciren akkenni, j'ai eu la révélation d akken ifeddixen-nni d lehlak-nni-inu, netta yettufeddex-iten, nekkini, je ne suis pas obligé ad ten-id-ddreɣ. Imi umneɣ s tidet-agi, l'expérience-agi, neɣ amek ad d-iniɣ, la révélation-agi sur place, dinna yiwet n tezmert tṣubb-d fell-i, ur ẓriɣ ara belli d ḥellu i yesseḥluy, xaṭer c'est la première fois. Mais, deg wass-nni, par exemple, deg wass-nni, tura, ça fait depuis 2002, aql-aɣ di 2020, 18 n ssna-agi. Zik-nni, par exemple, lliɣ d win, ulac, yeɛni, au moins, au moins, au moins, deux fois par mois ad ruḥeɣ ar sbiṭar, ar ṭṭbib, donc, lliɣ d amuḍin, sans compter ttidireɣ s ddwawi et tout. Mais depuis ça, ur ẓriɣ ara, balak ččiɣ mertayen neɣ tlata merrat akken ci n Doliprane di 18 n ssna, sinon kullec yeḥla. Alors, d acu ad d-tinim, xaṭer aṭas i d-yeqqaren akkagi, par exemple, d akkenni, yessaweḍ Rebbi lweɛd, ceci, cela. Mais ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa, c'est que Sidi Rebbi mi ara yexdem lḥaǧa, ixeddem déjà l'impossible, ur ixeddem ara ayen, mačči iqerreḥ-ik uqerruy-ik, xaṭer tecceḍ akka l'aspirine ad k-iɛeddi, ɣas ulamma ma tesɛiḍ liman, ma aqerruy-ik ad teẓẓalleḍ sur place ad ak-yekkes, mais, ixeddem surtout, lɛaǧayeb timeqqranin. Ad awen-d-fkeɣ akkagi, rebɛa n lehlakat i sɛiɣ. Donc, d lehlakat ur nḥellu ara, neɣ incurable i qqaren, donc, alors, sɛiɣ, imir-nni sɛiɣ rhumatisme articulaire aigu. Sɛiɣ le souffle cardiaque, sɛiɣ, ayen isem-is, l'asthme, et en même temps, taggara-nni s ṭṭaqa n lmakla n ddwawi d winat et tout, sɛiɣ une GNA, ça veut dire, les reins-inu, bon, on va dire akkagi s teqbaylit kan bac akken ad nefhem, am akken frurin, qrib ad neṭṭerḍeq ɣer la dialyse. Mais, lḥemd i Sidi Rebbi, ur yi-yeǧǧi ara akkenni. D ṣṣeḥ, di l'âge n 12 n ssna, balak même uqbel helkeɣ cwiṭ, mais à partir de l'âge n 12 n ssna akken d-cfiɣ, armi d 36 n ssna, meḥsub d amuḍin tout le temps. Mais di 36 n ssna armi d tura aql-i 54 n ssna, 18 n ssna mbeɛd, kullec yeḥla, et pourtant d lehlakat incurable. Alors, d acu d lmeɛna-s akk wayagi? Lmeɛna-s ayagi tura nekkini jerrbeɣ-d tazmert n Yasuɛ Lmasiḥ. Ur tt-id-jerrbeɣ ara di ddiyana, ur yi-d-nnin ara han, wagi yesseḥla-t, 2000 n lesnin ayagi, ɣer deffir. Meɛna ddreɣ-d nekkini s timmad-iw l'expérience neɣ lxibra neɣ ttejriba neɣ tagwa i icuban tin akkenni i d-yeḍran daxel Inǧil il y a 2000 ans. Yettusemma dagi ibeggen-d d akkenni, Yasuɛ Lmasiḥ yiwen-is iḍelli, ass-a, akka ar taggara. Umbeɛd, tura, d acu ara nexdem ihi? Ad nexdem ayen i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-ak, "Ruḥet ɣer leǧnas merra." Sɣeḍset-ten, xedmet inelmaden, ha? Rret-ten d inelmaden, xedmet di leǧnas, rret leǧnas merra d inelmaden, sɣeḍset-ten s yisem n Ubabat, n Umemmit akked Ṛṛuḥ Iqedsen. Slemdet-asen ad ḥerzen ayen akk i wen-d-umreɣ. Nekk aql-i yid-wen mkul ass alamma tefna ddunit. Hatan l'appel neɣ la mission i ɣ-d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ. La mission-ines, yenna-yak, ruḥet ɣer leǧnas, xedmet-ten d inelmaden, donc sɣerset-ten ad uɣalen d inelmaden, sɣerset-ten s yisem Ubabat, n Umemmit akked Ṛṛuḥ Iqedsen, sselmedet-asen ad ḥerzen akk ayen i d-umreɣ, u nekkini, nekkini, yeɛni Yasuɛ Lmasiḥ, atan yid-neɣ alamma tefna ddunit. D acu d anamek n wayagi? Anamek n wayagi d akken nekkini tura i d-yeddren, tujjin-agi neɣ ḥellu-agi n Sidi Ṛebbi, zemreɣ, axaṭer Ṛebbi ur ixeddem ara maḥyaf, zemreɣ d akken-nni, d'ailleurs, ad wen-d-iniɣ widak ara yeslen akk i winat-agi, ma yella bɣan, sɛan asteqsi neɣ sɛan taẓallit ɣef wayen yeɛnan ḥellu, ad d-sersen kan, ad d-ketben, nekkini ad ẓalleɣ fell-asen. U Yasuɛ Lmasiḥ yellan yiwen-is iḍelli, ass-a, akka i lebda, ad d-iger afus-is, ad k-isseḥlu ula d keččini, xaṭer ur ixeddem ara maḥyaf. Asmi ara tjerrbeḍ tazmert-nni, neɣ ad tɛerḍeḍ lbenna n Linǧil yelhan, teḥliḍ, ass-nni di lweqt ad d-taseḍ i wakken ad teɣreḍ awal-is, i wakken ad tuɣelseḍ, i wakken ad tuɣaleḍ d anelmad. D acu d ɛni ad tuɣaleḍ d anelmad? Ad tuɣaleḍ am akka xeddmeɣ nekkini, par exemple, ad teḥkuḍ tagwa-inek bac akken ad tmasseḍ wiyaḍ, u syenna ayen akken i k-d-yettunefken i keččini, iban belli am nekkini, par exemple, d amuḍin, iban di ddunit aṭas imuḍan i yellan. Donc, ayen akken i d-ṭṭfeɣ nekkini, xaṭer lḥaǧa ma ur tt-id-ṭṭifeɣ ara, ur zmireɣ d acu ad s-tt-fkeɣ i walbeɛḍ. Ma yella, par exemple, nekk ur sɛiɣ ara iṣurdiyen, amek tebɣiḍ ad ɛawneɣ yiwen s iṣurdiyen? Ur tt-sɛiɣ ara. Ma yella ur sɛiɣ ara leḥmala, amek tebɣiḍ ad tt-id-beggneɣ i wiyaḍ? Ma yella ur sɛiɣ ara anda xedmeɣ, anda qqimeɣ, neɣ anda, ur sɛiɣ ara axxam anda ṭṭseɣ, anda idireɣ, amek tebɣiḍ ad ferqeɣ ixxamen i wiyaḍ? Donc, lḥaǧa tesɛiḍ i tzemreḍ ad tt-tefkeḍ. Donc, dinna tura, mi d-teṭṭfeḍ ḥellu-inek, neɣ mi d-teṭṭfeḍ aserreḥ-inek, neɣ melmi d-teṭṭfeḍ ayen, l'expérience-nni-inek ad tt-teḥkuḍ i wiyaḍ, axaṭer llan widak i k-icuban. Mi ara ttwamasen akkenni, ad teẓẓalleḍ fell-asen, u Sidi Ṛebbi i k-yennan aql-i yid-wen alamma tefna ddunit, ad yexdem ccɣel-nni, axaṭer yura-d deg wawal-is, syenna ad txedmeḍ d nnuba-k ula d keččini inelmaden, akken i xedmen inelmaden imezwura. Amek, dagi, donc, am akka, nezmer ad wen-tt-id-nbeggen di snat tseddarin, kan akka s leqlala, belli kif kif d acu i xedmen inelmaden imezwura, u belli diɣenna, bac akken ad tiniḍ d anelmad, ilaq ad tiliḍ am Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, di lecɣal, donc, adlis n lecɣal n yimceggɛen, aḥric wis 10, taṣeddart tis 38, d acu i d-yenna? Yenna-yak, d wamek i yedhen Yillu. Bon, c'est la suite d'une phrase, donc, Ṛebbi yedhen, hein, s Ṛṛuḥ Iqedsen akked tezmert Yasuɛ Anaṣari. Yekka-d akk tamurt, donc Yasuɛ Anaṣari iruḥ itezzi akk di tmurt, ixeddem lxir, yerna yesseḥlay widak merra i yellan ddaw leḥkem n Cciṭan. Illu yella yid-s. Exactement, d ayagi swaswa i ilaq ad t-nexdem. Ilaq-aɣ ad nekk akk tamurt, kul yiwen anda yella. Ad iteddu, ad ittbeccir lexbar n lxir, ad iḥekku tagwa-ines, ad ixeddem lxir, akken ad d-ibeggen lfakya n ṛṛuḥ, am wakken i t-id-nniɣ di tazwara. U mbeɛd dinna ad yettẓalla ɣef wiyaḍ bac akkenni ad d-serrḥen ddaw leḥkem n cciṭan. Dinna ad tapplikiḍ ayen i d-nniɣ, les dons spirituels, neɣ tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, tikciwin n Ṛṛuḥ Iqedsen. Donc, ilaq ad d-tmanifestiḍ lfakya yakk d tezmert, les dons. Akka, u Illu ad yili yid-k arma d taggara, akken i ɣ-t-iwɛed Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yak: "Ruḥet, aql-i yid-wen mkul ass alamma tefna ddunit." Amin. U wayagi, deg wayen isem-is di Lecɣal 8, taṣeddart 4, yettbeggin-d d akken inelmaden imezwura d ayen i xedmen, surtout mbeɛd imi llan akken ittuqehren, mwezzaɛen i merra. Zemreɣ ad d-iniɣ, am akken k-yeqqar, inih kulci iteddu ar wayen yelhan i win iḥemmlen Bab igenwan. Zemreɣ ad d-iniɣ d akken Ṛebbi, Illu-nneɣ, iɛemmed aqehher-nni bac akkenni ad mzerbaɛen di ddunit merra, i wakkenni ad yaweḍ Linǧil partout. Yenna-yak widak yemzerbaɛen ttruḥun seg umkan ɣer wayeḍ ad ttbecciren Linǧil. Ttbecciren Linǧil, d acu lmeɛna-s? Ttbecciren lexbar n lxir n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef waya ad d-nini taẓallit, almad n tira, tuẓumin, i widak yumnen u sɛan ttejriba, ddren-d kra nutni d Yasuɛ Lmasiḥ. Wigi i yinelmaden. Maca i ubeccer, ilaq ad d-nbeggen leḥmala-nneɣ i yimdanen, u ad asen-neḥku tagwa-nneɣ. Wagi i d l'essentiel, ma yella vraiment nebɣa ad iqerreb tmannagt n Sidi Ṛebbi. Donc, amedya, fkiɣ-awen-t-id, d nekkini, lliɣ d amuḍin, ainsi de suite. U Lmasiḥ isǧehd-iyi, yesseḥla-yi. Tura, Lmasiḥ neẓra-t d akken kifkif, d netta i yellan iḍelli, ass-a, i lebda. Win yeḥwaǧen ḥellu, ad s-d-ɛawdeɣ, ad s-d-alseɣ, ad ẓalleɣ fell-as akken ad yeḥlu, am wakkenni i t-id-yenna di tira: "Beccret, aql-i yid-wen, ad snekmaleɣ awal-iw." Syenna, mi yeḥla, ad yuɣal ula d netta yesɛa tagwa, l'expérience, un témoignage personnel, ha? Mbeɛd ayagi, ma merra, aql-i wejdeɣ ad ken-sseɣreɣ ayen mi zemreɣ, ayen ɣriɣ ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken-nni, ad d-tawim ula d kunwi lfakya, u ad txedmem lecɣal ilaqen i Yasuɛ Lmasiḥ. Wayagi, d acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s d akken, par exemple, ad wen-d-fkeɣ kan akka amedya, bac akken ad ivansi le royaume neɣ tigelda n Sidi Ṛebbi. Un exemple, ad nebdu, d nekkini, par exemple, ḥaca nekkini i yellan. Wiyaḍ akk ur uminen ara, ddunit akk ur tumin ara. Ḥaca nekkini. Tura nekkini mi ara d-beccreɣ, u ad ẓẓalleɣ ɣef lɣaci, ad ḥlun. Ad d-xtireɣ 12 inelmaden, am wakken i t-yexdem Yasuɛ Lmasiḥ. Deg useggas amezwaru, ad ten-sḥefḍeɣ ad xedmen akken i xedmeɣ nekkini. Donc, ad uɣalen ula d nutni sɛan tagwa-nsen, l'expérience-nsen, u ad ɣren awal-is, u ad sseknen lfakya, u ad kumaṣin ad ḥefḍen amek ara ẓẓallen i wakken-nni ad d-awin les dons spirituels, u ils vont agir, ad xedmen tazmert n Sidi Ṛebbi. Donc, ma yella xedmeɣ wagi 12 inelmaden aseggas-agi. Ar qabel 12-nni inelmaden bla nekkini, nekk ad qqimeɣ kan di 12-nni, fiḥel ma xedmeɣ wiyaḍ. 12-nni, mkul yiwen deg-sen ad yextir 12 nniḍen ad ten-yexdem d inelmaden. Deg useggas wis sin. Umbeɛd widak-nni xedmen akkenni, axaṭer ma xedmen 12-nni, xedmen 12, 12, 12, ad uɣalen 144 bɣir nutni. Donc, deg useggas-nni wis tlata, u 144-nni ad xedmen 12, 12, 12, 12. Ma nkemmel akkagi ad nexdem leḥsab, ad d-naf d akken-nni, Lezzayer ad tettusellek gar-aɣ d 7 snin. Wagi kul yiwen kan yexdem 12 inelmaden, c'est tout. U ma nkemmel alamma d 10 snin, ddunit merra ad tettusellek, ad tettubarek. Ad wen-d-ǧǧeɣ axemmim-agi, yelha win izemren ad t-yexdem. Nekkini aql-i personnellement wejdeɣ widak ara d-irripundin, widak yebɣan ad ilin d inelmaden, wejdeɣ ad sen-d-fkeɣ ayen i d-yessers Rebbi deg wul-iw aseggas-agi. Ar qabel d nutni ara ixedmen lecɣal-agi. Ḍemɛeɣ d akken-nni wagi, c'est un appel, c'est un cri de Dieu, xaṭer d taggara, lecɣal ɛejlen, ḍemɛeɣ d akken-nni ad ten-ṭṭef au sérieux, ɣas ur nexdim ara 12, ɣas ur nexdim ara anat, meɛna ad nazzel akken-nni ad d-nawi le témoignage-nneɣ, u ad nerbeḥ tirwiḥin, xaṭer ɣer wayagi i d-nusa. Yenna-yak, Ṛebbi deg wawal-is, yenna-yak Yasuɛ Lmasiḥ deg wawal-is, ḍelbet i Baba Ṛebbi i wakken ad d-yefk iqeddacen, xaṭer tamegra teqwa, iqeddacen ulac. A Baba Ṛebbi, s yisem-ik, s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, caché en Jésus. Ur nettruḥu ara s yisem-iw nekkini, meɛna s Yasuɛ Lmasiḥ, imi tenniḍ akkenni, toujours ttṛipundiḍ i tẓallit-is. Ceggeɛ-d iqeddacen s tuget i wakken-nni ad d-nejmeɛ tmegra, u ad d-nejmeɛ s axxam, s yisem-ik, s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Akken ddunit merra ad tettusellek. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ǧǧiɣ-ken di lehna d Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.